Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Umay ka pa'y man, Alberto. Mabit lang, lusing bakay. Ay nawaw, agawa ama. Abay ka day. Kanya ti bagam. Si kaman pa iti agluto iti pamigat na yun. San panel Pastor Aramidag? At impatariman da washing machine. Ay nawaw, ituloy mo nito akalpasan ti panagluto. Kasla di ka mat ang pampanunom. Awanin tingom na. Dahil iti ilutong, taisot pamigat na yun. Kita ama, tama nga numa-overcook man ng tilutong. Kasano di mo manin magustuhan ti lutok bakay? Ay nawaw, kompleton nga mintirikado na tapno na imas mo. Adda sibuyas kan paminta iti drawer. Sikat ti makaam mo nga agluto, taadda aramida. Sa dino ti ayan tinalaing nga amam, ana. Ay nawaw, bigbigatan anapodot ti ulo yun nanang. Sa dino ti ayan tinalaing nga amam ko na. Madama atartarimaanan na ti washing machine nga impatarimaan dakin kwa na nanang. Ibagampay man, ta sumurot iti kusina. Ay nawaw, pangasiyo nanang. Di umanan pagsasawan ni tatang, kaasi mo. Sa anak ama kaungat no ammo na ti aramidan na. Anyaman nga minti pagpupurutan nyo, ayan nanang. Ingkaramanan ti inluto na. Kita ang man numayat ti kasjay ngay naramid na. Ni nanang mat, imparaman ni tatang tiluto na itay, kat naraman mat. Ay nawaw, saan akas jay tinaraman? Kurang tupay terikado na. Anya? Agnganga ka taraman ng tilutong, Alberto. Ay nawaw, dahi tamanin ti bagbakin ka. Agnganga ka kunanay. No para kanyak, datay mas mo ti lutok. Saan ka din nga imbagakan ka? Akumpleto ang terikado na. Pasensyakan bakay. Aglutok man nga ro dito sa bali. Ay saanan? Agsaysayang kalaang iti abasto. Simple aluto, di mo pa'y mat maaramid iti nasayaan. Sorry sa anak mo't nga min as chef. Sa bagay, anya ko mga minti amom kat grade 2 laang mat tinalpas mo. Anyat amom no may papan iti kakasta aluto-luto. Amok nga awan ti adal ko. Grade 2 lang nagpaiso tinalpas ko. Sana kaskin ka college level. No pa'y kasta, di na ko mairuruman. Tadamat riknak ang masaksaktan. Ay no, apay ko maamasaktan ka. Katpudno matibagbaga. Nagkrigat mo tanti kastoy. Ti mismo nga asawak, ti mangidadaw kanyak. Mano ataon mo nga ganaan sa kiti kastoy sitwasyon. Intimplaan kayo iti kape, tatang. Ay na, agyaman naklaw na anak ko. Okay kayo kadilaang? Kasla naunag ti pampanunutan nyo. Kasla nalabagamot dagiti matayo. Ay kwa, okay aklangan ako. Awan rumbang nga pagdanagam. Nangagkutin sawsawang ni nanang kada kayo itay. Kasjay mo tasigo dinalang mo. Mano atawon mo na naganano sak. No apay ang masapul nga irurumanda kayo Saan aga puta grade 2 lang tinalpasyo kat irurumanda kayon? Pudno mo, ti bagbagatinam. Grade 2 lang ngamin tinalpas ko anak ko. Sana kaskan ko na college level. Ti jak lang maaklon. Kat no apay ang masapul nga iparupa na pailaan kanya. Nalabas matikas di apa nagsasaoyo kin ni tatang nanang. Ay nawaw, kanunungam tikas di nga aramid ni tatang mo. Tunggal ang luto, kasla ka nun ti aso matiluto na. Saan mat nanang? Grabe kayo mat kin ni tatang. Awan ti mangig na no ammo na kumater aramidan na. Di da kayon ti agluto intun sumaruno. Nagadulakit di aririyo. Day ti sursuro ti amam kan ka, anak? Nasaya at ataon ni tatang. Masaksak tanak lang iti panagsasauyo ken kuana.
Ibabayo unay mo't ti kinatao na. Anya nga ron ti kayat mo? Maragsa ka na? Agpalakpa ka, ha? Mabalin mo't nga ibagayo no anya aklase ti loto ti kayat yu. Kano adda ti inaramid ni tatang adiyo na gustuan, ibagayo anasaya at kinkwana. Saan ang masapul nga ibabayo ti kinatao na? Nakaw may kamay, ana apaw. Napatag ti ibagak kada kayo, apong. Anya day ta, apaw. Bagbagaan nyo man ni nanang. Aglablabos mo nga minang. Ay, nawaw. Anya tinaramid ti inam, aya. Kasta unay ti pananguy-uyaw na kinitatang, apong. Manan. Wen, di na lang nagustuhan ti luto ni tatang, kasta hamot unay yung ti panangidadaw na ije tao. Ay, una yun day nga inam. Talagang awan manaknakam na. Bagpagaan nyo, apong. Sang kaibaga na, grade 2 ang tinalpas ni tatang. Anya kumaita no grade 2 lang tinalpas ni tatang mau. Jakman amo kininanang. Basit lang adi na nagustuhan kini tatang, nagadun asa una. Kasla armalay tingiwat na, apong. Kasta, imbaga ti apo ko taking ka bakit? Wan, iso timay na impulong itay. Ayo, na hindi tanganak ta. Ewan mitan manaknakam na. Day nga road. Naimbag ko nam ata na anos ni Alberto. Data ko mati panunutin na. San nga aming asawa, kit makaano si tikas di nga ugalay. Nagasat ta. Taurayan niya ti isaw-sawang na, kat san akabilan lakay na. Pudno launay tanako nam lakay. No sabali siguro alalakay. Ayawanan, ang mga nukinabildan ti anak ta. Kanya nga rin ti plano mita bakit? Mapanak itayan da numawaya anak. Kasaritak manan ti anak ta. Wen man, barig dinggin na ti ibang amkin kwa na. Sapay la kumaa. Masyang kumamot iti asawa na. Di na urayan ang mauma ni Alberto Cancwana. Sa dino tinaggapwam si ka, Alberto? Itahan ti kayam ko. Minsublik ti sprayer abinulot ko. Diyak pa nga binatarimaan ti sprayer tayo. Mangirwar ka man nga rod itilan sa kan martilyo. Ay nako, analuam. Na, di mo makita tiri daw tayo anaperde. Tari maanam day ta. Ilansam dito abanda. Ken kisayam tapno sa antay amarigatan amang irikap. Sige. Iso taramida kinton madamdama. Aramidem itan. Amangan numalipatam tumanen. Aginanaak pa'y mo't abakal. No imbagak nga aramidem. Aramidem adagos. Ay nako, di ka agapura. Nabambanlugak pa'y. Ha? Dayta ti paglaingam. Ti agrason. No kayat mo, di sikan ti makaramid. Ay nawaw. Sika lang arudan ti maisoro. Sika pa'y ti kasta ti panagsasaw na. Grade 2 lang tinalpas mo. Iso apang nga asim, tadenggam ti may bagakin ka. Oray saan nakalakapagturpos iti panagadal ko. Oray grade 2 lang tinalpas ko. Kabailak nga idiskartyan dayta. At dati common sense kulusing. Di nakmat pagbalin ngawan ammo na Kunaklakit din no natarimaan ng dayto aridaw, Alberto. Tarimaan ma. Ay nawaw, naturad ka. Wan ataglablabos ka matan. Anya ti pagsaksakitan tinakam mo, ah? Tangiwat mo ti parikot. Alya, ipakat mo ti kinalaing mo. Sikan ti mang tarimaan iti napirdi aridaw tayo. Ditakan, nalaing ka, saan ka di? Kat sa dino ti papanam? Awan bibiyang mo. Na. Ay, una yun ay Alberto. No sa anak anasyan kan kay di. Awan ko matinapintas nga asawa mita. Ha? Makauma ka? Ang sakit tinakam mo kadagiti sa usawang ko kat pudnumat. Grade 2 ang tinalpas mo. Ay, una yun ti kasta pa nagsasaong iti asawa lusing anak kao. Ay, nawaw. Anya ter aramidan nyo dito'y balay, nanang. Umay kayo kumakasarita. Ngam kasta mo tinasang putak. Nanang, irespeto mo ti asawa manak ko. Maasyan ka kumamot akin ni Alberto. Agkape kayo pa'y nanang. Nagyaman ako na'y. Pudno gayam tindanon ni anak kanya. Ay nawaw, anya tindanon ti apo ko yo.
Kasta unay ka na o ti panangiruruman mo iti asawam. Ha? Gaputa grade to lang tinalpas na. Awan mo tan ti respetom kan kwa na. Kasla saan nga asawa ti pangibilbilangam kini Alberto. Ay nananang, no sa anak anasyan kini Alberto idi. Ang mga no engineer mo tinakiasawaak. Kalpasan ti adwa sakripisyo ti asawam para kan ka. Para iti pamilyayo. Kastakit din ti bagam. Sana nasaya ti kasta. Di mo urayan ang mauma ti asawam kan ka. Kunak tumag. Kumusta ba kahit? Nakasaritam ka di ti anak ta. Wan lakay. Ano ti ko na ngay? Kas iti sigod. Agpatangkan manen. Nadanunak nga raw nga agapapadakan lakay na. Siya pa'y nakapigpig sa una na di aluseng. Naku namon lakay. Sigurado anang agdagiti kaaruba datin sausawang na kandi lakay na. Ay napumat aya. Ibabay na launay mo na Alberto. Naku nampay lakay. Nudumtang ti aldaw asinaan ni Alberto ti anak ta. Amuklatan no apay. Nuarami din na Alberto ti kasta. Saan ta mababalaw ti manugang ta? Ngameng, talaga nga da kamali ni Luseng. Nagkapita pa ay Alberto anak. Agyaman ang klaw na itatang. Kumusta kayo matay ni ti anak bay? Napudot lang ti ulo ng kanyang tatang. Ay nawaw. Isulang karudan ti adabasol na. Isupa sinapudaw ti ulo na. Diya ka mo itanak ti tatang. Makaumamatan di kasi yung ugalyan na. Iso ang masong bata kon. Tanakumak matan tatang. Ay, mawatan ka anak ko. Gusto lang dahil sa song bata mo sagpaminsan. Sapno di na iba pa sa kinataom. Ikamit si paglakman na. Sa naman bali na tong palbiyag kit agad jas kay ti dakas nga ugali na. Ka, sa dino ti papanam, apay nga agim impake ka. Pumanaw ako. Sa dino ti papanam ko na. Basta pumanaw ako. Ay nawaw, apay akas tamatan ti panagsungsungbat mo kanya. Mapanak iti lugar anatan na. May stress akmat ngaminan dito balay. Na, o di sige. Makaamu ka matan no sa dino ti papanam. Asino ti bot-bot ngam. Aywan, talaga pumanawak. Agpaiso da ito yan, Luseng. Tarimaan naman ti electric fan tayo, Berto. Saan matan ngagtayo? Ay nawaw, awan ni tatang dito'y balay. Ha? Awan ni tatang dito'y balay ko na. Pimanaw idi pa'y napalabas alawas. Ayuwanan niya. Da kayo matla ang ti makagapo na nang. Ay, awan imbagak ngagtalaw. Desisyon na day jay. Wan, desisyon na ngam da kayo tigapuna no apay akas ti inaramid ni tatang. Maup-upay iti panagsasauyokin ko na. Kasanumat ngamin, ibabayo mat unay ti kinatao na. Apayan, Ana. Maflad mat ti kusina iti kastangar aramidam. Barado man ang tilababo nanang. Anya? Ada siguro man ang tinaurnong nga inapoy. Ay, sapay awan ni tatang mo. Day tangaro ti parikot nanang. Da kayon tumat ngamin. Na, siyak manan. Yan tangay kagurgurayon ni tatang agrade tula ang tinalpas na. Alaman nga rod nanang. Da kayo man timang tarimaan iti barado alababo tayo. Anya nga itiamok dito. Makita yo day ta nanang. Pudno nga awan ti adal ni tatang. Ngam kas makita tayo, responsable mo't apadre di pamilya. No adda ti maperdi dito'y balay, kat iso ti mang diskarte. Ha? Maapresyaryo kumamot adag iti aramidon ni tatang nanang. Marik na kung ti bunga ti dakas nga ugalik, nanang. Anyat na pasama. Sipod pimanaw ni Alberto iti balay. Maikawa mo't tanda tao. Nukas tangad da maperdi agamit kat awan timang tarimaan. Ay nawaw! Tarimaan naman! Nalaing ka! Saan ka day? Ninanang mo't. Anya nga'y kumatamok dita. Oh, makitam day ta. Ada mo, masan nga mo ti asawam.
Ngem adamot kabailan ng aramidan, adi mo kabailan ng aramidan. Nanang, tanangem ti panagsasaom anak kao. Di mo ibaba ti padam atao, nang runa pa'y nila kay mo. Di mo ibabain kadagiti karo bayo. Protektaram mo't ati reputasyon na. Ay nawo, anyat nararamidan diti pagnanay da closing. Lakay, pangaasim ta agawid kan. Anya ko mataramida kijay, kat awan mo't sirsirbik ijay. Saan apod no day talakay? Siyak ti ayan ti bidot. Ha? Sorry no nababati pa nagkitakan ka. Bidot ko day jay. Pangaasim ta agawid ka kuman. Jakmet nga minamo at tarimaanan dagiti appliances no kastama perdi. Agraman lababo tayo, barado manan. Kabagalam tayo ta, nalaing kamay. Saan lakay? Talaga adyak kabailan. Si kalaang ti makaammo no kasano amatarimaan dagichay. Iso apang nga asim kumaat agawid tan. Kasapulan ka ije balay lakay. Kumusta ti lababo lakay? Natarimaanan, at dalayang naipulat. Talaga nalaing ka no may papaniti kakastaba naglakay. Ay, huwag mo ta. Pudno gayam di kunada. Amin a tao kat adda paglaingan na. Iso na laang tasaan tayo agpapada. Saan nga agpapada ti paglaingan tayo? Isu akasapulan tayo ti tunggal maysa. Kasapulan nga agtitinulong tayo. Adda ka matgayaman, ana, anak ko. Kasangsangpat ko laang, nanang. Maragsakan tanagawid kan dito'y balay, tatang. Una, tanagkarimot ni nanang mo, anak ko. Sapay la kumaan, nanang, tasaan yun nga iruruman ni tatang. Saanan, anak ko. Nakaamiris akon. Saan gayam nga amin kat kabailan nga aramidan. Kasapulak lat tatitulong ni tatang mo. Makita yun, nanang. Grade 2 la ang tinalpas ni tatang. Ngamdakkel ti maitultulong na kada kayo. Banag apagyamanan niyo kuma. Pudno takunam, anak ko. Ay nawaw! Di mo iruruman ti asawam. Uray awan adal na no responsable mat apadre di pamilya, nagasat ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! At the good news ko kan ka, Bursulakan. Ay, nawaw. Anya ti good news mo, tinay bakay. Agtugaw ka pa'y. Anya tayo, ibaga mo na niya tanay. Excited ako na makangag no anya man dito good news mo. Matuloy ti flight ko, lakay. Lukas ta, matuloy yan, di pa nag-abroad mo bakay. Wala kay. Ay, kamaudyanan na. Congratulations bakay. Baka pag-abroad ka magtay. Wad nga rod, matulungan ka matlaangan. Makaurnong taadagos no kastoy laang lakay. Saan ako na marigatan bakay. Kumusta nga ipalipulsyo? Nag-flight mat gaya man ni bakit mo? Ay nawaw, hindi pa napalawas-alawas pare. Di adan impawit na akwalta. Awan pa'y pare, awan pa'y makabulan na. Sa bagay Saan na pa siguro ang nagsweldo?
Saan pa pare? Bayam, no da ipawit ni bakit ko. Ilibre kan to pare. Laita ti kayat kuken ka pare. Managpalabol ka. Ay wala. Dagas nagbaling nga imutan niya. Kung kaya, amang ano ada ti bakante ti pagtrabahuan pare. Awan pa pare. Abay ko ma. Agsapsapo lang kay ti mabaling ko pag-applyan pare. Tay asa-asidig ko ma. Tapno sa mabanog na tao. Sayang pare. San man nga na hiring da sir ita? Hello, Tinay, bakit? At pawit ko akwarta, lakay. Basta ang message ko kan ka. Agyaman ang launay, bakit? At damat lang na ipauit mo akwarta. Manong aldaw nga inuruuray ko na ita, bakit? Gumatang kanto iti groceries para kadagiti anak ta. Itad mo no anya ti masapul da. No adda sobra, ikam ni nanang. Ta isumot ti mga asikaso kadagiti ubing no kasta nga da trabaho. Jay da duma, i-savings mo. Okay, bakit? Siyak ti makamo. Sige nga rid lang hay, agpakada akon. Ag-text kan tulat na kanyak ano maalam ti impawit ko para kada kayo. Kita ama, ang mga no adda manin mabayadan iji pagadalan. Bayadam no adda tapno malpasan. Okay, bye. Ay nawaw, apay akas tati kawas mo, Bursyo. Nakasapatos ka naka-leather jacket ka mo. Ninanang mat. Papan ko alaan di kwarta ngayon pawit ni Tinay. No kasta, nagsweldo gaya man. Una lang. At dan isutin niya wag na kanya. Kita gumatang ka iti para kadagiti ubeng. Uy, nanang. Nayunam, tapno adda balunan da iti pagadalan. Una lang. Sige, agrobata ko. Da kayo man ti makamo ka nagiti ubeng. Ay mabiit laeng anak ko. Agtugaw ka man pa'y, tailistak laengan. Ay nawa. Sala masapul nga ilis tayo, nanang. Ilistak, taamangan numalipatam. Kaasi magdagiti ubeng. Woo! Paro nyo! Si kamag kaya pali Bursyo. Sumulat na. Agyaman lang, pare. Asino ti kadol dito yung balayo, pare? At nani bakit mo? Awan di bakit ko pali. Nagawid di lugar da. Kailo na kano naging dinadakkel na. Perfect timing nga ron, ano kasta, pare? At dati ginatang kong harak ng pulutan, pare. Ay nawaw. Apa yung batang kay ti alak. Kahit adan sa may trabaho minton bigat. Saan ako na sumro kaya, pare? Sayang met pali. Di bali, Tadamot agipaw-paw it nga OFW yung asawak. Ure agri sa inang iti trabaho. Agbiag kami lata, pare. Wan angem. Awanin tingim na, pare. Mangirwarakit din iti siya ating glass. Narugyan ta. Di kan aginarte. Tamok nga uray sigakit kaili mo ti angot kinraman ti arak. Kapag nakita ka, walang Ay, apo. Ay, alala mo gam dito. Sa dinaw tinagkapam, Apay anabarbar ka anagawid. Ti pakadam kanyak idi agsapa kat mapanmula alaan ti pawit ni bakit mo. Sumat na lang. Ayan nga ron ti ginatang mo para kadagiti ubeng. Nakaturog da pa yun gapo iti kauuray dakan ka. Awan ba, nanang? Anya ngay nga ron ti balunan da inton bigat. Kan kayo ti kurta, nanang. Nakayumatan ni makamo amang i-budget. Ay na, Bursyo aya. Di mo lang arudan nagatang ti impagatang ko. Nabartag ka pa'y anagawid. Inton kwan, di ka manan sumrak iti trabaho. Agrason kan tumanan. Saan na masapul nga agrasulang iti busko, nanang? Na, kasano ko alaman? Agresahin ako. Hinton bigat man lang, nanang. Saan ako? Nagtrabaho. Anya ti kayat asawon ti ado-abote ti arak si kaunyok. Ay ako bakit? Agpudno ka man kanyak. Imay kadimanan ni Bursyo dito'y balay idi awanak. Ay nawaw. Kamali ka bakit? Apa kung mga umay ni Bursyo dito yung ay? Sigurado nga inranayo tinagsyat idi awanak. Saan ko lang haludit? Tatadado mga buti, pinidot ko lang di tadalan. Isupay ama ilako. Dinak man ululbudan si kaunyok. Ay nawaw, saan bakit? Saan ang ululbod?
Asas, dahil baglayang ita nakapagdalusak ita. Saan na mabalin amamuan bakit ko alam sa kami ita kong palak? Amang ano ang pulong kaya ni Malitinay. Mamwakla ang nga dati kadwang managinom ditoy. Makitam. Rumwar ka manan si Kabursyo. Di ka matan matatao dito'y balay. Saan mo may parit ag-enjoy, nanang? Gaputad daak ang mga asikasaw kadagiti putot mo. Tilamutan papapanam. No apay ngamin ang nag-resign ka iti trabaho. Ni nanang mo, common sense mo ah. Asino ti makaanong si tikas di klase ti trabaho. At nga ron ti pawpawit ni Tinay agastusan tayo. Ganya klase ti panunot day Tabursyo. Ni nanang mo, oray sa anak ngagtrabaho, nagbiyag kamlata. OFW ni bakit ko? Innem abulan ni Tinay ijay abroad. Ngem awan pa'y pakakitaan na. Innem abulan meten ngagsaysayang ka iti kwarta. Tila adda paggasgastusan mo. Iso nga ron anang ipawit ni bakit ko. Tapno adda gastusan may. Hay, diya ka mukan Kabursyo. Agsaysayang kalaeng iti kwarta. Asla dia ka may ibusan iti kwarta palibolsyo. I know, OFW ni bakit ko pare. Mayat gayam no ada si asawang OFW Ay, wala pare. Nakarelax ta. Wen nga ron pale. Dahil talayan nga nagulit ti malamid. Wala, kaslatag trabaho lat ta. Tanda ti moro-ura pawit. No sakti sa ka pare, ibagam ka ni bakit mo taga-brood mo ten. Wen man nga akpaiso. Kasalitak to man ni Elisa. Tapagabludak man met. Ada na panunot ko, Elisa, bakit? Anya mananday taan na panunot mo. Bumak nang taadagos no ko Anya nga rod day ta. Palubusan ka nga agablod, bakit? Naa. Apay nalakaaya ti agabroad. Ano kabairal ni Malitinay? Sigurado ang mabairal met. No kayat mo, di si kanti agabroad unyaw. Siyak pa'y laang tibaon mo mo. Wen tapno agplugle sumamet ti biyag ta. Sardangan nak amok akayat mula ang agabrodak tapno adamot ti pagbisyo kas kinikumparim abursyo. Nagabrod lang ni bakit na, agsaysayangan iti kwarta. Hello, Maritinay. Pasensya kan, Mari Elisa. Italaang anak kaawagak. Busy ak ngamin. Okay lang, Mare. Maawatak mat. Kumusta ka matan dito abroad, Mare? Nasaya at latamat, Mare. Da kayo nga Kasi ti Apo, nasaya at kam lang dito'y, Mare. Anya nga minantay ko ng mga ibaga, Mare. Nilakay mo, Mare. Ay, nawaw. Apay ni Bursyo, Mare. Saysayangan na ti kwarta apagbanban nugam. Di tala ang maagin inom ti aramidin na. Itugot na pa yan nilakay ko, Mare. Anya? Naibaga ka din ni katugangam ang nag-resign nila kay Mau. Saan nga agtrap-trabaho? Ni, diyak ka mo ti may papaniti day tabanag, Amare. Kaano pa ang nag-resign? Nabayagan ang nag-resign, Mare. Imawagakten ka ta ang mga numabain lang amang ibaga ti katugangam. Kantap no amumutan at yar aramidin nila kay mo ditoy. Pudno ka di tinadamag ko, nanang. Nag-resign mat gaya man ni Bursyo. Ay, nanak ko. Nabayagan ang nag-resign. Mabainak lang amin amang ibagakan ka. Ay, nawaw. Apay ka no ang nag-resign? Namnamaan na ti kwarta nga ipawpawit mo kan kwa na. Anya? Numabalain. Groceries latan ti ipawit mo. Kan kontrolum ti kwarta. Wala nang. Kasta nga rodan ti aramidak. No adda sobra, idulin mo pa'y laang. Di mo italak amin asweldom iti asawam, tamangan numasayang laang. Kat, anyangay nga rodan tar aramidan ni Bursyo itananang. Dahi ta makikakaaruba ti amunang aramidan. Narigat ang mabagbagaan. Di na pa'y maasikason dagiti anak yaw. Limas tog idi na kaigam iti kwarta. Anya? Nanang, imawawag ka din ni Tinay? Apay ni Tinay. Di namot ngawin replyan dagiti message ko kang kuana. Mano abulan din asa na nagpawit iti kwarta. Apay, naibusan ti impawit na ken ka. Napayagan na naibos nanang. Mano abulan mo't nga wanin pawit na.
Di na panunutan na kita anak me. Ay nawaw, kano si katikadakkelan iti gasgastusan. Manulaang met nga iti gastos mo iti duwa nga anak yo kentinay. Ay nawaw, ngam responsibilidad na tagpawit na nang. Isungarot na pinalubusa nga gabrod. Pinalubosam nga agabraw tapno maaramid mo ti kaikayat mo kasta kaday. No apay ngamin ang nag-resign ka iti trabaho. Ita, agparikot ka no sa dino ti pangalaam iti kwarta. Pale, kaslada na nagsinapalikot mo. Masarak nga ro dita asawak pare. Apay ni malitin ay pale. Di namat nga minon mapalunot ti mangpawit iti kwarta pare. Nakitak tipos na di napalabas sa lawas. Nag-restaurant da kano ka nagiti kagayim na ijabrod. Anya? Dahito ti pakasigurak pare. Gas-gastusan dan ka nagiti kagayim na ijabrod ti sweldo na. Iso nga wan maipawit na. Kasano nga hindi ita pale? Jak nga ro da mo pare. Jak amuh na niya taramidan. Talagang awanan ti bibiyang ni Tinay iti pamilya na nanang. Ay nawaw, apay akas tamot ti bagbagam si Kabursyo. Di yu ka di makitkita na gitipos na. Agin enjoy jabrod. Say-saya ang nalang ti suldo na. Naimbag kumamat ano ipahukitan na kami. Na, agtrabaho ka mo ngamin Saan ati sweldo ti OFW nga asawam tinamnamaam. Nasayaan nga rod kasi nga aramidin na nanang. Ay sos, di ka man nagsao iti kasta si Kabursyo. Tauray si ka, sinaysayang mumat ti kwarta nga impaw-paw itnakan ka ide. Na No siyak ti si ka, agbiro ka iti pagtrabahuam. Si ka ti lalaki, si ka kumati numero 1 nga agdiskitar para iti pamilyayo. Saan nagaputa nagagat ni bakit mo akit agsadot-sadot kamatan. Apay akas sa tiit suraang bursyo. makapapagtit noon ti kwarta mare. Ay nawaw, anyat na pasamak aya? Saan nga rodan nga agpawit ni kumarem? Amangan kid din no nagtaw-tawag ken ka. Wen, idi na minsan. Nagkumusta laang. No umawag man ken kamare. Pakibagaman ta replyan na dagiti message ko ken kuana. Nalipatan lamot ngamin dagiti anak men. Mayat tibiyag na iya abroad. Kadda kami, agrigrigat kami. Sinayang mo ngamin ti trabaho pare. Imbis amayat ti swildom ijay, nag-resign ka kiday. Awanan ano sam ati agbirok iti sabali at trabaho. Narigat mo't no tila ang pawit ni bakit mo tinamnamaam. Ay nawaw, day tala ang tin-deliver dananang. Wan, groceries lang. Isumat ti impawit ni bakit mo. Ay nawaw, di namot ko na anayunan na iti kwarta. Awan lat ibagam no di kwarta la akanayo nag. Wano, at damotin sa bali agas gastusan na ijay. Eso nga awanan maipaw-pawit na. Sana kasta. Aguray ka nanang. At dan samot ti amuyo adyak ammo. Ala, ibagakon ti pudnukon ka. Naamuan ni bakit mo ti nararamid mo. Naamuan na mutlaang ti may papan iti panag-resign mo. Nagpulong kayo? Sana siya. Diyak amo no asino tinangidanon kan kwa na. Ngamay salaang ti masigurado. Saan ang nagpawit iti kwarta, tawanan panagtaleknakan ka. Apay mo takas na tinay. Na, apay, anya manan ti reklamom. Mangipawit kay ti gastusan mi Uston ti mano abulan asinay sayang mo ti kwarta nagbambanugak bursyo. Anya? Di mo namnamaan amang ipawitak pay iti kwarta kan ka. Asino nga minti nang ibaga nga agresign ka. Alamotin abakit. Awan ti gastusan mi ditoy. Kas na kunak itayan, di mo namnamaan amang ipawitak pay iti kwarta. Naglalaingamon ngay. Awanan. Inagdap nan ti silpon na. Ay nasapa ka mat bursyo, sa dino ti papanam. Anyang kumapay nanang. Agsapol ak iti pagtrabaho ka. Ijay, Medyo sentro. Ada ka nung ti hiring ijay. ay kanasaya at mata na panunot mo ti agaplay manan. Kapilita rin Mayat dayta, tulungam ni bakit mo. Saan kat aday tamang namnama iti kwarta nga ipawit na ti paglaingam. Laglagi pam anarigat ti trabaho ijay abroad. Ay nawaw!
Ikam iti importansya ti kwartaan nagbanugan ti kapamilyam. Di mo sayangan kadagiti banbanag nga awan met kaas-askan na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Sika ka di, ti may sukat iti katrabahuan mi ang nag-resign, miss? Siyak nga rod, sir. Ay, no. Di nakawagan iti, sir. Ta saan mo't asyak tibos dito eh. Manong Dennis, kunamlatan. Okay, Manong Dennis. Sika kay, anya mo't ti madaydayaw anagan mo, ading ko. Carla, tinagan ko, Manong. Ay, kat, nice meeting you, Carla. Nice meeting you too, Manong. Anya ti ko na ni, sir. Mangrugi kay ti trabaho mita? Wen, urayak lang ti head. Taiso ka no ti mangisuro iti rumbang nga aramida. Okay. Mapanak nga ro din to working table ko. No, dati ka sa pulam, ipagamlaan kanya. Tama ka no, damay tulong ko. Sige, Manong. Kasta ti aramida. Kunaklakit din damang sukon kan ka, Carla. Awan, Manong. Iso akapilitan nga agloganak iti jeep. Sa dino ti pagawin damaya, Iti asidag ti intersection ti balaymi. itulod ka nga ro din. Ay, saanan? Nakababain matkan ka. Kan may sa, ang mga no adda agungat nga itulod na. Ay nawo, awan ti agungat. Sigakit di man. Saanan, Manong? Ano saklaangan tag jeep? Sana bali ta adupay mati lumablabas a jeep. Ni, daytan ti jeep ngor uraya. Sige, Manong ha, umuna ako nga agawid. Okay, agan-anad ka nga ron. Makadlawa ka. Umis-isam ang nagawid ni asawa. Italaang manin ang nakitak ti kasta nga isam na. Okay, kalaan ka dahil danak ka. Ne, da kayo magayam, nanang. Itay pa'y aming mingmingam ti asawam. Ada ka di parikaut. Ah? Ni nanang mat. Ada ka di nagapaan niyo iti asawam. Awan matket di nanang. Anya nga raw tir arami din na igerwar. Ay, jakman ang mo nanang. Kitaan nyo, mayat ti isam na. Kahit anya kumaita no maya ti isim na. Idi pa'y naminsan nga aldaw, amadmadlaw ko ti kasdi nga isam na nanang. Amangan no addamutin kalukwan nga aramidan day taatao. Si kaki di mo't anak ka. Pagpanunutan mo't tan iti dakas ti asawam. Agtugaw ka man, Dennis Lakay, tadda pagsaritaan ta. Ay nawo, may papanitan niya, Hilda Bakay. Apayakas jay Lakay. Tanya, Manungal dawan nga damadmadlaw ko kan ka. anyat kahit mo asawan. Lawlawa gamit atap na mok. Kaslaad da kayat asawan ti kasya panagisam mo tunggal agawid ka. Ay nawo, ikaman nga mintida ka sa kaipapanan ti makit-kitang bakit. Di lang mabalin ang naragsakak. Iso ang nakaisamak ang nagawin. Siguradwam lang, Dennis. Wen, awan ti rumba nga pagdanaga. At dalaang maduktalak talaga at dakis ka kanya. Ay nawaw. Sika magayam tinasapa anarieng di nice. Kunaklaki din no ni Hilda. Siyak, nanang. Da kayo ngay. Nasapa kayo mat anaring ita. Sa anak mga mina na makaturog. Kutsika ngay.
Agrubuat ako nanang. Masapak ang mapaniti pagtrabaho kita. Itala ang anasapa ka arimwar ah. Kasapulan nanang. Awan mo't ngamin ti sa bali ang mga rami dito trabaho ka jay. Ah, Agrubuat ako. Na kayo matunti makamungag palawang iti sa awa. Saran ko na ariingan ta na sa babay mo. Ang mga ko na kung madisturbok pa iti pan naturog na. o sigay, agan-anad ka di tadalan. Saan adi narasudos ti panagmanihaw? O nanang, didak pa kadanagan. Tagan anadak man. Agtukaw ka, kapita, hilda anak kaw. Naimbaga bigat yun, nanang. Ti asawak ngay, awan matan iti siledmi itay nakariingat. Nasapa nagrubwat itay. Ay nawaw, kano alas sa ispay laang. Di man amo iti asawa. Agasam ngay dayta, nakasapsa pala unay. Anya ngay nga tati aramidin na ijay, apay anasapa arimwar. Ti kunana itay ket ada ti trabaho na. Nabayagan nga agtrab-trabaho ni Dennis iti dayjay akumpanya nanang. Italaang anasapa nagrubat. Madiday to'y ang mapaspasama ka. Jak amo no anya ti isungbat ko iti dayta asaludsod mo. Tilaangan asawam ti kasaritam. Tapno maipalawag na anasaya at king ka anak ko. Alas 12 madgaya man. Nangan ka din, Karola. Saan pa'y nga rod manong? Adapi nga min report nga aramida. Manganta bay Manganta di tarwar, ta saan ka nagbalo nita. Umuna kalatan manong, sumaruno akto. Agitan ta na. Nasken amalpas ko day ti report, takasapulan ni Bus Inton malam. Ay, ungayam, inalam ka di ti report nga impaaramid na ken ka? Kasapulan na ka di tayo report? Un ka no? Ay nawaw. Masapul nga rin nga umawak ijabalay. Tayag dati report ngayon paramin ko. Saan ko nga intugot? Ladyak amo ka sa pulang gayam ni Bus Ita. Anya ti bagam nanang? Itulod mo man dagito'y a report, Joel anak ko. Pangituludak nanang? Iti pagtrab-trabahuan ni tatang mo. Kasapulan da ka no ngamin ita. Nalipatan na ngamin nga inala. Day talaang nanang? Wan, day talaang matimbilin na ita imawag. Mutoy nga rudan, tay tulod ko iti office da. Aganad ka Ag-tricycle kalatan tapno nabibiit ang makadanon ka ijay. Uy nanang, day lang ka dito iparamid yo. Wan, day talaang ti itulod mo. Ato iti pagpretem. Itugot mo matlaang ti payong mo atan kaslaag tudong. Nakabaybayag kayo mat-arumar tatang. Nakapso ti signal ijonag. Kumpleto ka dito report nganyag mo. Dito lang matintid ni nanang. Kita akman. Very good. Kumpleto anak ko. Magyaman na kiti pa nang itulod mo ha. Naimbag lang, dawan klase mita. Awan tatang. Sige, agpakadak nga rudan, tayo supet ti maitulong ko kadananang ijibalay. Putot mo ka di, Dennis. Ha? Ay, ikaw. Apa si murot ka dito, Ruar? Nakita namin ti baro ang kasarsaritam. Putot mo ka di. Ha? Sige agad di mo. Kanakaklaan. Kunaklakit din no putot mo. Karupro pamat ngamin. Natural lang nga karuprupa. Taka nakakit nga ron. Joel, agawid ka matan. Ang mga no agururay ni Lola mi dyan. Anya nga'y timbaga ni tatang mo, idiin tulod mo dagiti papeles, anak ko. Nakita naktimay sa katrabahuan na nanang. Kat? Inyam amunak. Isunalaang ta sa anak nganyam amo kas putot na. Ay nawaw, kasano asaan anak ko? Anya timbaga na aya. Kaanakandak ka no nanang. Talaga mo't nga agraramanday nga amam. Kaanakan mo't nga bagbagana. Napintas ngamin di balasang ang nagsaludsod nanang. Sigurado ak akatrabahuan na day jay. No kasta, at dagayang balasang ijay. Adda nanang. Karla tinangag ko anagan na. Agraraman jay amam. Feeling barumanan ti loko. Makapaburok iti darati kasdeng aramidon ni Dennis nanang. Apayan hilda anak ko. Anyat inaramid ti asawam. Timbaga na kano iti katrabahuan na, kat kaanakan na lang ni Joel aputot na. Ay nawaw. Asino mat tinakadamagam iti kasta anak ko. Ni Joel mismo tinangibaga nanang.
Linoloko mo, ti kasta ka panunutan ti asawam. Day tangarod nanang. Ay no. Iti anya aga po nga ilibak na ti putot na. Kalukuan mo day ta. Sorpresa agtuman iti pagtrab-trabahuan na. Diyo dakdakamaten kan kwa na ti may papan iti plano ka nanang. Makita man no anya ti reaksyon na numapanak ijay. Hilda bakay, agrubata kon. Okay. Awan ka di trabaho mita? Depende no anya ti ibaga ti kumare. Sige. Umuna nga ruda na rumor. Ayun gayam. Ada ka di pa alawas na nakta? Ay katmang tad kalataan no adda kwartam. Sa ribo. Sikamot yan ti makamo amang tagkang kwa na. Ay bagam tag tipid mat. Nariga tag sapol iti kwarta ita panawan. Sige, inakon. Karla, para kang ka. Anya day to Dennis. Ginatang ko amirinda para kang ka. Naimas da ita. Kalutluto lang. Sa anak mat adimawat kan ka. Saan mo ta masapula dumawat ka? Kaya't kulang timangtil kang ka. Amangan no adda may ibaga dagiti katrabahuan ta. No kanayon nga ikan na. Saan? Nasingpod mo't kit dita kita. Kung saan da ang managipapan. Dennis lakay, adda. Ha? Ay, Nalipatam nga mintibalon mo. Iso anang yaga. mabitlang ta kasaritak ti bisita, Carla. Ah, sige. Hilda, sumurot kay Teruan. Kaya ti pagsaritaan ta. Saan ali ti office mi? Apay nga imay ka pa ilaang ngamin dito. Ay nawaw. Imbagak mo't itay. Imayak tanang ituludak iti balon mo. Saan na nakasapulan da ita? Ay nawaw. Adda ka di ilimlimod mo. Iso akas na ka. Wano, di mo kaya't amakita nakdagiti katrabahuam. Agawid kan. Agsarita talangan ijabalain tun malam kalpasan ti trabaho. Anya. Pangaasim ta di kagiskandalo dito ya. Nakababain ka dagiti katrabaho. Amo ka. Adda babaeng ditoy. Isugayam nga imbagam kano akana kam ni Joel. Adda man gayam aramidam akalukan. Na, Feeling baro kalaunay mat. Ilibak mo pa yan ti pamilyam. Unay kan Dennis. Adamit gayam asawam. ay kwa, Carla. Saan anasaya at tikas tangar aramidam? Denggam ko mati palawag ko. Napintas ti asawam. Ngam kas tapay laang taramidam. Agpanunot ka man analaing. Saan anasaya at akas tatar aramidam? Pangaasim ta di nakguraan, Carla. Asino ti saan agumura iti kas tangar aramidam? Dinak itulad ka dagiti daddo maababae di tanga isi tuget. Awan mo imbagak nga isi tugit ka. Basta, adaywan na kon. Respeto mo't ati asawam. Nukas tanga tamod ti aramidan ni bakit mo ken ka. Maragsakan ka nga ta. Iti datar ti pagturugam si ka, Dennis. Ay nawaw, apay mo takas na bakit? Agin di ammo ka pa'y lang. Nalipatam ka din tinsawang mo kanyak. Idi mayak iji opisina yo. Sorry nga minan, bakit? Sardang anak. Nyamag to ni bakit ko. Saan na maulit tikas jay? Tisting lang day jay? Si kakit di mo. Testing tarupang. Sorry nga minan, Sabay lang kumatamang bakawan na. Saan to na maulit tikas jay? Promise. Ibatanak. Please, bakit? Nyamag. Ibatanak ko nak ni. Saan asyak ti pagpungpungtutan? Kunaklaki, di no ni Hilda ti aglablaba. Sika magayam di nice. Barang mapakawan naktasawak, nanang. Si kanto nga may. Adala ang katrabahuam abalasang. Ilibak maun ti anak ken asawam. Kamalik day jay, nanang. Awanan dinadaal mau ti panagtalak ti asawam ken ka. Peling baro kanto nga may. Pangasiw tatulungan ako, mananang. Awan ti maitulong ko ken ka. No maipapan iti dayta abanag. Ket ni Hilda lang ti makapagdesisyon. Kasarita mo lang ti anak yaw. Sigurado ana sakit tinakam na dayjay ta inyam ammo ngamin akaanakam. Simang kamit gaya mo, Joel, anak ko. Nanang, adaan kon. Una yan, anak ko. Kasladinak mo't makikita. Ada ti surpresa kada kayo, nanang. Anya day ta. Chocolate. Para kada kayo kinilula. Sagay sa kayo. Ay na, agyaman at launa yan ako. Naimbag ka pa eh. Awanin.
Talaga gumura matandanak ko kanyak. Kasano nga rodan na ita. Amo na niya taramidag. Diyos ko. Bakit? Sabong para king kay. An-anwak day ta ang sabong. Sorry nga minan na bakit? Diyak amo taramidag no wasto ya kagura nak. Ay, nawaw. Basol ko. Amo ka basol ko. Sapay ko mata mapakawan na. Pumanaw kay ti sangwan. Ad-ad na nga agburak ti darak no makitkitak ti panagrup-rupam. Please bakit? Pakawan na kumamatan Sana na maulit, promise. Uray mapakawan ka. Di mo maikat ti sakit tinakam nga impaay mo kada kami iti anak ta. Feeling baro ka mo ngamin. Aramidag ti amin, bakit? Aramidag ti amin. Tapos nagsubli ti sigo na panagtalagyo kanyak. Matilat to tiritnada kanyak, nanang. Ano siya mo na? Basol mo lang no apay akas ta ti papaspasamak. Makapabagtitikas to'y, nanang. Pag nakmam data, nasakit nga ta ti mailibak. Namukla nga kasto'y ti mapasamak. Arami demlat ta ti kabailam. Ay aywam ti anak ken asawam. Uray saan asigurado no mapakawanda ka. No ti panagtalak ti nadadaal, narigatan a maisubli data. Mawatan kayo, nanang. No sika ti pangaramidan da iti kasjay. Sigurado ang masaktan ka mo laang. Ano siya mo na? Siyangwam ti bunga dagiti kamali a desisyon mo iti biag dinais. Pagadalam dayta, tainton sumarunaw, agsingsingpet kan. Ay, nawaw! Saan laeng at ibukod mo a pagragsakan ti panunutem. Panunutem met ti pagsayaatan ti pamilyam. Tapno di kanto agbabawi iti maudi nga aldaw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Nasapa kayo matanagawit ita, Feli, bakit? Wen tanalpas mat adagos ti meeting ije pagadalan. Kahit, kumusta nga iti grado ti anak ta? Mabiit lang ta ipakitakan ka na kay. Talagang agbilib ka iti anak tano ka. Aw, apay man? Ay nawaw, amom day tanan. Aha. Day ta ti grado na. Kita ang lakay. Huh. Ay, nawaw. Nagngatom at bakit? Wen, isumanin ti tapto. Ay, kat nasaya at ano kasta bakit? At da serbiti bandok kan sakripisyo ta amang papaadal ken kuana. Nakunampay lakay. Ayun gayam, adda ka no kontes ije pagadalan, kat isumanin ti ilaban da. Duada ije tapwan da. Talaga nga imala ti anak takin ka bakit? Congratulations, anak kaw. Ay, nawaw. Anya nga imanunday ito nga impus day di afili. Aguray ka. Kart ti anak na day ito'y No kasta? Adamanan ti award ti anak na. Kasarsayet naman ang tibagin, kuya ni anak ko. Kasanumo nga mintatang. Masapul nga ipus day di afili ti achievements ti anak na. Ay, nawaw. Anya ko maitakin ka, no kahit namat nga ipos. Kinaparamat ti kasdingar aramiden na tatang. Masapul ayang nga ipasikat na. Saan mo't siguro akin napasikat na ita anak ko? Proud lang siguro ti anak na, isuan na ipos na.
Oho, ti kunam ki day. Kaya nati agpasikat tatang. Ah. Ipus na mo aminan iti Facebook. Tunggal ada magunod di anak na, ipus na adagaws. No di mo kaya't ang makita tipos na. Di i-block mo laangay. Hay, day tati saan ang mabalin tatang? Oh, ba't lagayam? Kat nagado a reklamom dita. Agraman pusta sa bali a tao, pagparikotan pa'y. Ay, nawaw ka. Sa dino tinagapwam, fele na kam. Di ta pagadalan na na Irene. Intulod ko lang ang tubing ko. Ay nawaw, adda klase da ita. Awan na ngam adda contest na. Contest itay? Math kan science quiz na. Ah, talaga na laing ti anak mo Sakto lang, nana. Kinawon mo't nga iso ti maikon-kuntays. Nagagat ngamin nga agadal, nana. No kastang awan aramiden na, agbasbasa. May mayaten ati kasta balasan kaw, ngam ti mapan aglaklakwat siya. Lakay, agtugaw ka tamangidasarak iti kanam. Anya tinluto mapangal daon tayo bakit? Sinigang at tilapia, isulaang matyagda. Mabalinan dita bakit? Kumusta nga kayong ti anak tayo siya pagkadalan? Nasaya at matlakay. At nakati tsansa ang mga bak. Siguro, nag-review mo't idikalman. Manayunan tumanin timital na nuka. Sapay la kumaa, tagbo nga dagiti sakripisyo na lakay. Asino dyan mawag, Feli bakit? Ti kumarek lakay, at the good news na. Ha? Anya nga dito, good news na. First place ka no ti anak ta. Ay, nawaw. Pudno ka din ay bakit? Uy, lakay, nangato ka no ti score na. Ay na, lukas na karon. Agparti tayo manin itinitip o manok. Sigurado ang maragsakan tumananday jay. Awanin ti may baga kita anak na bakit? Nagagat launa, ino pa nagadal ti saritaan. Ata kayat na ti makaturpos iti panagadal na. Kayat na amanayunan ti amuna. Isa ka nga ro dun ti kaserula. Tatiliwag mo tinitip ang manok tayo. Rugyan tandaglutaw bakit? Una yun, masapul nga ipus na mo amin. Apay ba dahil kwen eh? Bigbigatan na po doon sa ulong. Kita am da ito'y tatang. Oh. Didi, picture na Feli kinti anak na matata. Ako reka, awarding samat. At damat makitkita kami dal. Wow, nakikwisbi ka naman ng ti anak da, kat nangabak. Ay kat mayat ano nakabak. Dan niya ti pagpupudutan ti ulong nga. Kasanaw, masapul pa ilaang ngamin nga ipus ni Philly, na para magmuday di a babae. Ay na anak ko, saan adakes no kahit na nga ipus iti Facebook tinagunod ti anak na. Ay naapo tatang, amok kayat nalaang ngamin ti agpasikat. Kanya klase ti kapanunutan ti adaking kaya. Pagpupudutan mo ta grammar achievement ti para matao. Wano, umapapal ka lang ang kinifili iso kataka. Saan na pulaws tatang? Da, Anya kumati apalak ng kwa na ngay. Umaya man, Auntie Irene. Anyat masapol mo, Queen Awam mo kidiantay. Sa anak mo lang agumatang. Imayak ta kahit ko lang ti makiin istorya kang ka. May papanitian niya. Na para magmagayam da dya afili anyantay. Naparamag. Won, nakitak mo't a friends kayo iti Facebook. Wan. Saan ka maawatan, Queen Apay di yung makitkita ti ipupus na antay. Anya apos na. Awan mo't makita adakas kadagiti ipupos na. Dagiti achievements ti anak na Masapul mo ka nung ipus na amin. Day talagayam. Kunaklakit din noan niya. Ay nabalasang kaw. Proud lang ni Feli iti anak na. Iso akasta. Ay nawaw. Proud? Wino kaya nala ang ti agpasikat. Si kakit dimot. Di mo ngamin ikan iti dakas akay papanan dagiti makitkitam. impus mo magam ti ladawan nyo iti anak na Feli bakit? Wala kay. Impose ko iti Facebook ko. Apay ka din. Nalabasak na Queenie ka na airing agsarsarita itay.
tipos mo, titapik da. Ay nawaw, apay ka naman ng tipos ko lakay. Anya ti bagbagada. Na parang magkakano bakit? Masapol nga ipos mo amin. Na, dakas aya ti agipos. Yaman na mo kini Kasta mo tinangag kong ibagbagana. Wala, nasakit ti mata na ang makakitkita kadagi tipos ko. Iso akas na ti bagbagana. Sigurado da itan bakit? Adumat ibagbagana itay. Jak nawatan ti daduma, nagado. Panunutan da no anya ti kayat da a panunutan. Talaga asaan tay nga agpapada iti kapanunutan. Basta siya, proudak iti anak na. Ay, mabiit man lang, ta i-block ko day jay ako'y ni. Ni, apay ngay. Diyak mo tun makita dagiti pus da di afilay. Apay gamit at ipos ni pilit ibang bantayam. Adala ang mat itay. Ang mga na sa di tao kay ka. Apay ngamin at ipos na iti Facebook ti ibang bantayam. Ay, madiday ti ang mapaspasamak Diyak mo laangan makita ti Facebook na. Amangan mo no imblock nak matan. Ay kabay ano sumat ti kayat na. Di jakon makita dagiti pus na. Ay nawaw. Ti ko nam ide. Kat maasar ka kang kuwana ta ipos na amin. Ita, kastamot ang tibagam. Di ka mo't mauawatan. Adaman sa ludsudak antay. Anyamanan ko inay. Makitkita yung kadipay ti Facebook account ni Philay antay. Apay ti Facebook account na. Kitaan nyo man no ma-search yu pay. Anyat na pasama kaya. Adapay antay. Friends kayo pa iti Facebook. Adamot. Kita, makitaklat dagiti post na. Aywan. Adam ang agpaysaw. Talaga siguro ma-inblock na kaun. Iso adyak makita. Naasar siguro kun ka Amangan mo no indaro nyo kun kwa na dagit inbagbagak kada kayaw. Ay saan saanak amaritisan niya. Kat, sino kumapay nga iti sabali amang idanon kun kwa na? Ay nakarik na siguro Awan amok no may papan iti day taabanag, balasang ko. Bakit akong, jak kayat amasayang ti oras ko iti kakastabanag. Ngamen ado ti pakakumkumikuma. Oh, da kayong madgayam ti masabat ko, tatatal nyo, sa dino tinagapon nyo. Ay, iti ayan to kumpare. Insublik lang te binulod ko ragate. Ay, tata, adaman kayat ko amaamuan. May papanitian niya. Kayat ko lang amaamuan, no addalimad agura ti anak yo kanyak. Ha? Ni Queenie, nadamag ko ngamin nga agrekreklamo ka no iti ipopost ko. Dayjay ka de. Wen, no dadumakit na kadungay bagbagana. Api nga tanga agraman post ko kat pagparikutan na. Yak man amoy ti da tao. Yak mawatan to ugali na. Umapalakit di king kay so kas deti ugalin na. Agraman pa nang ipost ko iti achievements ti anak ko. Kagura na. Ay, una yun. Inblock na man ni bakat mo iti Facebook email. Ha? Apay ka naw. Iti anya aga po nga inblock na. Ay nawaw, jak amo Di ka man agin di mo. Agasawa kayo. May sa abalay ti pagnanaadan nyo. Ita, ibagam, adi mo amaw. Mga simda dinaktaktakan ko ini. Jak kahit imala daw iti trabaho. Na parang maglaunay ngamin ni baka maw. Ay nawaw, nung nasakit ti mata mamakakit kita iti pupus na. I-block mo lang. Masapul ka numo. Nga ipus na amin nga achievement ti anak yaw. Proud lang mo't ni bakit ko. Ganun si ka. No saan ka nalagsakit achievement ti pada matao. Agkidam ka pa ilaang. Tapos di mo makita ha. Anya? Kunak tumat. Sikat ti masabat ko iti dalan, Filay. Ada ka di masapul mo. Ay nawaw, agin di ammo ka pa ilang. Na, Ada ka di sakit tinakam mo kanyak si kakit di kumaati pagdamagak iti kastan. Apay nga isyo ken kano ipost ko dagiti nagunod ti anak ko, Para mag? Dinak ikasta-kasta si kakoy ni. Saan akina para magtikasjay? Proudak laeng iti anak ko. No di mo maawatan dayta, aguli magkalagtan.
Saan aday ta sumanao kapay laeng? Saan nga amin abanag kat masapul nga ipos tayo? Saan tayo nga agpapada iti kapanunutan? No si ka, kat inikam iti dakas akay papanan tinasaya at apost ko. Ay kat parikot mo maten, aday ta. Kinaparam magtikasta ko na manan. Anay ko? Agtalnakan, makaumakan. Apay nga ka lang bakit? Asidig matistor ni Nanay Rain. Kasano? Nasabat ko pa'y lang amin dadya akwin ni ditadalan. Ay nako, apay mo na ni Queenie. Nagadong ibagbagan na. Naimbaga ta di ka nagkinabil. Ay niya saan kat no kinabil ko. Anya? Ganabon na. Sumanaunto mga amin. Di na amot agtal na. Naimbag ko maano na saya at tirumrumor itingiwat na. Saan mo't nga rod? Sos, sa perapas ti imam baka. Ay basol na mulaang Maminsan pa'y apagsasawan nak itikas di ta makita na. Ay nawaw, naan-ano taping-ping mo, Queen, ay. Basol ni Philly, antay. No kasta, kinabil na ka ni Philly. Nagsakit nga rod, antay. Rapas magayam ti ima dadya babae. No anya ngamin atin sausawang mukun kwa na. Imbaga laang mo asaan ang masapul nga ipus na amin ang nagunod ti anak na. Kastaki din ti asar na kanyat. Isumot lagayam Naparam magtumo ngamin. Ay nabalasan ko, tangiwat mo ti parikot. No awan na saya at nga ibagam, aguli magkalatan. Bayam ta ipus na no anya ti kayat na nga ipus. Biyag na mo day chay. Anya? Sabay sa, awan makitak adakas iti pos na. Sika ti ayan ti parikot. Inikam ngamin iti dakas akay papanan tinakitam apos na. Ay nawaw, nan ano taping-ping mo Queenie? Limabaga man. Kinabil ni Philly, tatang. Anya? Makapaasar dadya babae. Sigurado nga damanan ti madi nga insawang mo iso na asarkin ka. No apay ngamin aman nakibiyang ka Kapud no matimbagak. Kinaparam magtikas jay. Apay, masapul nga ipus na amain. Ay anak ko, saan akin na para magtikas jay? Ngam no si ka ti makakit-kita, kit managapal ka. Ay, talaga nga ikam itidakas aka ipapanan na kiti makitkitam. Inuubing tikas ta ka panunutam anak ko. Agpada kayo kini Ante Irene? Kontrolom nga mintangiwat mo No awan tinasayat nga ibagam, agulimag ka. Nembag ko na matakas talang tinarabi ni Pele. Alawanan, basol kon. Talaga basol mo. Ay, so asikat agpakumbaba anak ko. Sikat agkidaw iti pamakawan. Nawatam. Wan, tatang. Uston Dinaksirmunan. Tasaan pa'y nakarekuber ti pingping ko. Ay, nawaw! Saan tayo nga agpapada iti kapanunutan? Iso a respetuan tayo kuma ti tunggal maysa. Saan nga amin abanag kat pakibyangan tayo? Agbalin tayo kit di kuma anaragsak iti baligi ti pada tayo a tao. Tapno maragsakan ti Diyos kada tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.